Hi ka kun doh diu ahi tan na. Ka sei ma ma in koima muinam lou lim sela ka kimanchah diu hin na. Ka chi u tin na. Hoitan program ka mang u tin na. Tuni kho hi Pu Thangjangam Khongsai, musician pa in a, ama hi evangelist ahi tan, tua hi Molnom a taona ngaicha ho ka ga lut diu ahi tua hi. Hello jong um pouvin tin, Pu Thangjangam chu hile musician pa hin. Tua hi Molnom a cheng ahi tai. Chi a in ahi. Music ging pei tai. Musician in kiti nama chu music ging pei dan hi. Ama hi musician bou hilou, evangelist ahi tan. Chai tun la hi maicham kimanchahna, Pathen thu a kihoulimna chomcha um ding ahi. Ken kan lamkai u hi, sia. Good, good. Achu chi ma han te nang ti fal chi. Salam bolo. Vlog jong ka bol pei pei hi. Nampi Chowkidar channel a dia na. Ai le speaker pa la. Speaker pa chu ana kip lou chu. Acha chu evangelist le khulun khat po chu. A phai phai. Oh. Ai le, khat la, ama atim pa la. Atim pa la, phone la lo. Ni khan ni la ma la than lo. Ai, tu ba. Jing le ka chi ding ka na tip de ti chu. Acha ba. Ai ba ka phone le, pastor pa thin lam chu ka phone le. Koima nan hi kha hi be ti kit na. Lo, lo, lo. Chi, Pu Thangjangam in neipi hi. Na fel e nang jong na hung jao. Kei walking ka chi la ta chu ka hung na lai. Oh. Hai, nang hung lo chu. Hung na ni ho hi pung 6, i thi jong hi thi lo ti dan. Ne pung 5 ko ling ta hai. Chulai hi Molnom a Pu Thangjangam studio ahi, recording studio. La record bol nom hon hung bol thei u, Molnom khopi a. Chulai hi. Welcome, welcome. Hello. Male voice ho ka te na ki bu do cho. La sa thei, la sa thei, dinmun i hung hin pha lo. In pha pha lo le, la la ngai chu pan diu. Ma thu la ngai chu phong chu ma sa pan. Thu ong kito, ong kito, ong kilhun to pha la la pat jing kit diu. Champra to na. Tasan la. Mui kal khat sao to na. Ti to de, what a friend we have in Jesus Christ. Power. What a friend we have in Jesus. Tao ding a, golpha Jesu ni a. Golpha. I golpha. Ila piu jong mang, jo le khat ve sa kit tho tin na. Chaina kun le, taona man kun le. Ipi kiti ta. Golpha Jesu chu. Lo, golpha Jesu i lo chu. Inei jui golpha Jesu. Inei jui golpha Jesu. Ijakai polo nei diu. ka kana leng ding, oh, nei um in. Tun lha hi, ani le na, kikhop khop nau hin. Pathen lungset in, ahung thei kham kham, i hung khom uvin. Tamtah kikou, akikou atam in, lhandoh lhum chom hepi tabang chu. Yo, hi, Pathen lungset a i che jong uva le, min in bel thotho. Houbung lamkai ho koma kasei tan, upa ho koma kasei, kasei suh pen. Keiho hi, keiho non houbung upa hon, pastor hon, mi visit jou lou jeh uva, keiho le keiho kitoh dal kigu kei le kati hi. Achu chu amahon i support tho uvin na. I support tho uvin hilou, i support mama uvin. Amaho joh hin, i chanam khat dia i nungthup nalai diu ti chu kasei doh nom. Eiho houbung chom ga phut u te ti nai pon. Chun, tuni evangelist teni, na um hon in, nangni, tuni chu, Ngun Thanglam in asei kit sang ma tia, evangelist pu, tuni kan kou hin. Ahi chu, phat sot pipi la pou te, sharing nei khom utin, taona i ngaichat sei khom utin, tao khom utin, kichai pe ute, ti ahi. Hia chu, tuni phat pha jong chomcha, kiman khom na diuva. Ken phat kahin la jingin, chuchu, kit jong le, adang dang loi le pai hon, adang jong, sei nau le, tin bol nau le, tin, ei jong le, thil umdan chu, i het thim lou ding jeh uva chu, ya, kiseipi tu ahi. Akihil ei pouvin kiseipi. Tin, phat chomcha kiloi khom tin, evangelist pun, phat aman nom chan chan. Kei sei vang chu minute 10 na. Kati chu koima jouse hi thu ngai pei ti umlou. Ahivanga chomcha i sei le min thu ngai ju an. Minute 10 tabang han na. Aban le sharing nei khom tia sei nom nom sei khom utin. Minute 1 minute 2 kahe poi na. Sei khom utin. I lunggel u, chuban le, akit le kon, ala di ham, chiong. Hepa, nachate na thu a kil thei dinga, damna mantam tah neipe diuvin kakipah in nangma chunga kipa thu kachai. Amen. Tuni a kasei ding kasah ding ho jouse hi nangman loupina hin tin. kasei uva nangman nei ngaidam un tin. Nei umpi diu ngaichan hatchungnung ka Pakai Jesu min in katao ahi. Amen. Pathen loupina chang hen. Amen. Kipa um e. Tuni phat, phat tah, phat hoitah mai Pathen in eipeh uve. Mi tamtah dingin tuni nikho hi hospital muna gentheina hahsatna toh a hin mi tamtah um intin. Ahilou ahile, eiho khu jing uva, eiho khu sung jing a jong, adammo oxygen kitu jong um nalai hin na. Ahile chu ho kangaito ahile, eiho Pathen oxygen hoitah khat eipeh u. Ahile ama, athu le la a kikhom khom thei a amaho hi vana ahile, kakipah in Pathen kathangvah ahi. Tuni lha hin lamkai hon. O, kei jong, oipu toh aina khatvei kache hon hin. Hitabang tohgon hi, ipi ti kibol le, ti hon, neo kana sei hon, ahivanga, kisei jom lou na. Hitabang chu dinmun ahin, oipu Len toh jong ana kihou jingin. Ahile, nahon khatvei hin ana pan tauvin na. Kangaito a le, hitabanga tohgon nana gondoh uva, hitabang program nana gondoh uva, khatvei jong nana chelhah tah jeh uvin. Amasan i Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi. Pathen jal hi bou in na. Pathen apan lou a le, hitabang mihem in gong jong leu hen, kigongdoh thei lou ding ahi. Tunia hi kaseidoh nom chu adang hipon, mihem in, i umna mun, i touna mun, hoilai um kahin, hoilai um kahin ti hi, akihetdoh a, ahilou le, lungheina anei ding ahile, o, Pathen toh akimutona naitai, ti hi, mu thei umin. Tunin jong, keihon hitabang hin sei ing katin, hijongle, hoi nahung kai ing, tin kiti mu henlang hijongle, nahung lou a, lungheina nanei lou a, hijongle, Pathen toh ikimuto thei lou diu ahi na. Tunia nangmahon program nahin gon uva hitia, hilai muna kisuhto ding, hitabanga program gon ding, tia hi, lunggel nanei uva, program nahin gon ho hi, amimal cheh a, nangma le nangma, nakicontrol jou diu a chu, nahung jou hi ti kaga seidoh nom in ahi. Nangma nakicontrol jou diu a, natahsa u nachop uva, nathu a nanunsah diu a, chulai muna hi mi hijat kikhop khom thei diuvin. Hallelujah, Pathen kathangvah ahi. Amen. Hijeh chun, tunia kisonlal lou diu ahi, ipi ham tia le. Tua natem ho mi tamtah um chu, hung jou lou tamtah um chu la na. Ahin, nahon, o, u hi nangaichat uva, ahin kiloi khom nangaichat uva, taona nangaichat thei diu a le chu, chipen pa chu, chuchu adih ahi, ti kaseidoh nom ahi. Tunia hin, First Corinth, Second Corinth bung 13 chang 5 na chun, tahsanna na um na um lou, nangho kikhol un. Photchetna ding nangho kikhol un ati. Ahile, chuti ahile, tahsanna i um lou chu. Eima, ken nang pengthahna nanei, nanei poi ti ken kahet lou ahi. Nahon jong kei neihet lou ahi. Kei Christa hin na dihchat kanei, kanei lou jong. Nahon neihet lou ahi. Ken jong nangho kahet poi. Ahin tunia kaseidoh nom chu, kei jong backslide hinkho tamtah kana nei hi, sottah kana suh un hi. Ipi ham na pengthahna hinkho kanei kati a, houbung lamkai kanei hi a, houbung lamkai kati le. Khanglai tup sunga jong, missionary board na jong lamkai kanei hi chu. Ahivanga, Christa a pengthahna dihtah kana neilou jeh a chu na, kana nunglhuh kit hi chu. Ahile, ipi ham kei chu pengthah dan a kakingaito, ahivanga kana pengthah lou hi. Ahinla mi pengthah chate ho chu, backslide a lhu jong um intin, alhuhna kona kithoudoh jou louva, dinmun jong um hi. Ahinla mi pengthah dihtah ho chu, alhuhna kona vang, o, nikho khat teng le kithoudoh thouthou hi ti kaseidoh nom ahi. Nangho jong khatvei, o, Christa pengthahna dihtah nanei soh ding katahsan in ahi. O, camp nabolnauva, hoilai najaonauva, kei vang kapengthah tai nati a, ahivang backslide hinkho nanei diu ahi. Chu backslide hinkho nanei nauva kona chu, nahung kithodoh jou a le, napengthahna chu dih ding ahi. Nakithodoh jou lou a, nalhuh dan den a ahile vang chu, napengthahna chu dihlou ding ahi. Tunia vang, chulai a hung ho jouse hi. Nakithoudoh uve ti hi kamu in na. Hijeh a chu, kalungmonpi in Pathen kathangvah jon ahi. Tuni nikho hin, ati hin. Jua Bible simnau toh kitoh hin, tahsanna na um na um lou, nangho kikhol un, photchetna ding nangho kikhol un ati ahi. Chutoh kilhon a hin, tunia kaseidoh nom chu adang hipon, kei jong, ka testimony neocha kasei ing kate, hijeh chun, ikitilkhou theina diu vang na. Hijeh chun nangho hin, o kei vang, ju le sa kana kibol in, hitin hinkho kana mang in, o houbung mite hon jong adihtah a, sei ding ahi, houbung lamkai ho, pastor ho, evangelist ho, houbung lamkai ho hi, mi khamthei bol ho hi, ata hi kivetna hile, donna kisep lou, tabang a dinmun a um hi chu. Ahile, ngailutna um talou. Koi chu kakailut in, koi chu kahi khat thei in, ahilou le houbung sunga kakailut thei dem ti umlou. Ahile hoina hung kai jongle, amaho gotna a thu kisei sei jong nalai, mi tamtah kimun chu le na. Ahile backslide hinkho nanei nau hi, kasei doh nom chu. Nangho hitia hi, nalhuh hi, hitia nalhuh hi ti chu. Achom cheh hi mai thei hi. Abang khat chu houbung lamkai ho. Ahilou le, jat chom chom a, kona nakipal a, houbung lamkai thu aseina kona hi, nalhuh a, cha kona nakithoh doh la jong hi mai thei inte. Abang khat chu nanu le napa, ahilou le insung mite naji a kona jong, na backslide a, nakithoh la, nakithoh doh la na jong hi mai thei inte. Ahilou le jat chom cheh hi, problem jat chom chom a nanei u mai thei hi. Ahile abang khat chu lekha them, ahilou le service a hon a kona, adei bang tah a mu jou lou jeh a, cha a kona chu, backslide a hinkho mang pai pai a, nungtol hinkho nei mi tamtah um in ahi. Le tunia hi, nang le kei chu itobang a idin u ham ti hi, Jesu mina ikikhol diu, Jesu mina kaga tem nom in ahi. Ahile, Christian khat chu, ahung chonset teng le ipi tong ho chu amansah ji ham. Christian tahsan cha khat kahi. Ahivanga chonsetna kabol teng chule ipi chu kamansah ham tunia hi. Ina vaikhom diu nom kasan ahi. Atuti le Christian tahsan cha khat chun ahung chonset teng le chun ipi amansah ham tile avah amansah tan ahi. Hijeh chun avah akimansah tan ahi. John bung 1 chang 16na hoitah in asei in ahi. Ahile atuti a abana chu ipi kimansah ham tile anina chun akipana akimansah tan ahi. Hijeh chun achonset tah jeh a chu thil phalou bol tah jeh a chu kipana hi anei thei talou chu la na. Hijeh chun mi kipana Jesu Christa hinna nanei, inei peh le khun kipah chu lang kisa nom, vahchoi lang kisa nom, ahilou le Pathen, lou tao jong kithanom, Bible sim jong kithanom chu. Ahivanga neokhat chonsetna ibol teng le chun, o kipana hi kimansah jin ahi. Hijeh chun, chuho chu ikipana ikimansah te, eiman kimansah ahi bou in ahi. Hijeh chun laika chun ikipana kimansah jongle, laiya kona chu ikithah tho doh diu Jesu mina temna kanei nom in ahi. Athumna, alungmonna akimansah tan ahi. Christa hina dichat, ahilou le pengthahna dichat anei vanga chu, o kei chonse kahi tai, atia, thil phalou nabol jeh a chu, alungmong thei talou na. O tah hi, alunglai kila hi, thu um um jeng, ahilou le kei hi kalungmong thei tapoi. Chonsetna neokhat kabol jeh a chu, o, tia kingaisea hin mang tamtah um chu la na. Hijeh a chu, chi alungmonna akimansah ahi. Atuti le, nang le kei eiman ikibol a, ikimansah ahi bou in ahi. Hijeh chun, tunia hi, cha chun ipi ham, John bung 3 chang 4na hoitah in asei in ahi. Atuti le, abana chu alina chu ipi ham akimansah ati ham le, angailutna chu akimansah tan ahi. Angailutna. Tun, Christa a pengthahna kanei a hin, ngailutna kanei chu, kanu, kapa, kanao jong kangailut, kasopi, kanao kangailut, houbung mi jong kangailut chu. Ahivanga chonsetna kanei phatna chu, thil phalou kanei phatna, thil phalou kabol phatna chu, o, mi ngailutna, ji le cha ngailutna jong hung dai ta, sopi le sopi kingailutna hung dai ta, houbung sunga ngailutna jong hung dai ta na. Tilai a, ipengthah tila ngailutna inei chu, themthem a hung dai a, dai mang jin ahi. Chuteng le chun, adon lou lou a thil kisa a, Satan in, o koi kou a lhum thei dem tia hol le pa chun, eikan chom ji, eikan chom kit ji ahi, ti hi isumil lou diu hintin. Angana chu ipi ham tia le, Pathen toh akiloikhomna chu amansah tai, amansah ahitai ti chu. First John bung 1 chang 3 chang 6 chang 7na asei in ahi. Pathen toh akiloikhomna chu akimansah tan ahi ti chu. Hijeh chun, tilai chu, o Pathen cha hina chu, Pathen toh kiloikhom, Pathen toh. O Pathen in alim le mel pua eisem nauva hi. Ama thangvah ding le, ama vahchoi ding le, Pathen loupi phongdoh dinga, ama toh kiloikhom dinga Pathen in achate eisem u chu la na. Ahile achate eisem u chu, ama toh ikiloikhom u chu, Christa a pengthahna inei tila, ama toh kiloikhom kitauva, Bible kisim a, vahchoi la kisa a ta chu, Pathen loikhom ding hi chu la na. Ahile chu chu, chonsetna bol phatna chu, thil phalou bol phatna chu, Pathen toh akiloikhomna chu akimansah ji tan ahi. Achuti le Satan toh hung kiloikhom a, pan ahin lah jin ahi, ti hi isumil lou diu ahi. Tunia hi chu nang le kei jong, koi toh ikiloikhom am, Pathen toh nakiloikhom nalai jam, ahilou le, melmapa Satan toh deilama hinkho iman u ham, ti hi, hoitah hi, ivet phat uva. O, tahsan chate ho, Pathen toh kikah, kei hi tahsanna um kahi, kahilou. Tahsanna um nahi, nahilou, nangho kikhol un ati banga. Tunia hi, hatah a ikikhol diu hi Jesu mina temna ganei nom ahi. Agupna, Asagina, Lhagao a tahsan, tahsa adam theina chu akimansah ahitai. Pathen toh akihop khom lai a chu ahinkho nom in, alhagao hinkho jong adam in, alhagao hinkho adam jeh chun, atahsa hinkho jong dammona neocha cha nei jongle, alhagao adam jeh a chun, o, nom asa in, hahsatna toh jongle nom asa in, hiti bang chun hinkho amang in ahi. Chua chun, chonsetna ibol teng le, thil phalou ibol teng ahile, Lhagao a tahsa dam theina chu akimansah ji tan ahi, First Corinth bung 5 chang 17 na chun asei in ahi. Atuti le tuni nikho a hi, loi le gol pai te ho, pa te ho, u te ho, nabonchauva hi, ibonchauva. Kei jong ahing kahi pon ahi. Kei jong doi lah a nachoipa chu kana hi bou ahi. Thempu ana hi kana hi bou ahi. Hijeh a chu hitobang a ju le sa neh a hinkho kana man a, kadoi ka ai jouse nam sepai kana hi laija. O, mi asa damlou ho jong chu tui vot khat hi, tui hi khona hi, phui kasap khum a, akipeh ho jong chu, phui kasap khum a kadonsah le dam jeng ahi. Hitobang chu Satan jong boltheina ana nei in ahi. Hichan gei chu hinkho kana nei hi bou ahi. Laiya ding pa hi. Mi duhdah lou kana hi bou ahi. Ahinla Pathen in ipi asei em? Kei mi chonphate kou a hung kahi poi, amen, lunghei dinga chonsete kou a hung kahi ti chu ana. Hijeh a chu Pathen in chonset chu angailu poi. Mi chonse ho chonsetna lhah jeh a chonset. Mi chonse ho chu tonsot a thi diu chu ama adeilou jeh a chu eingailuna, eihuhdoh u ahi. Tunia kaseidoh nom chu Pathen in, kei jong mi chonse penpa chu eingailu jeh a, ama toh eikimuto sah ahi. Chua chun kei jong camp crusade program a kajao poi. Hijeh a chun, Pathen in eipui jeh a Agape Museum a lim kitah a chu, ave a kache a lim a kitah a kavetna kona hi Pathen in eihoupi in ahi. Ahile laiya kona chu kadoi ka ai jouse chu Jacob Town mol a kapai manga Pakai koma kakipeh lhah phat na Pathen in eihoupi bep ahi. Amen. Ahile chu masanga chu, kagolhah masanga chu, katao jongle kagot that jeng ahi. Ahivang keima decision kana la a, o, thi jongle hing jongle Pakai a dinga, Pathen a dinga, kathi ding kahin ti ta kakipeh lhah phat in, decision kalah phat in Pathen in eihoupi bep ahi. Hijeh chun vana Lucifer jong hi, ama loupi ding le thangvah ding le loupina ama Pathen a loupina ho lou le, ngahtup ding le vengtup dinga Pathen in Lucifer akoipa chu. Kilesahna hinkho neiyin, kithupisahna hinkho neiyin. Ahile, chuho jeh chun, kilesah, kihoithosahna, kithupisahna nei jeh chun. Pathen laltouna chu kidosang in katin, tou in katin. Kavantil kakihousah ding. Decision alah chu la na. Alah lai cha chu Pathen lunglhai lou a ansat lhah ahi. Ahile, chu kaga seidoh nomna chu tham chu le. Aboldoh lou lai, atohdoh lou lai, ahivanga decision alahna pen chu Pathen adei ahi. Tunia jong kaseidoh nom chu dang hipon. O, hita hiti lai khom mai mai hilou ding. O, ken jong chulai muna kona decision kalah ding ahi, pan kalah ding. Tahsa le kalhagao a, ka insung kasem chuma pan kalah ding ahi tia hi. Ikikhol diu hin, pan ilah diu hin Jesu min in katepna kanei nom in ahi. Mipa hiuve, kei jong mipa kahi. Mipa bol uva mipa hi soh kei uve. Hijeh chun kong tol ahiuvin ahi. Ahilou le driver ahiuvin ahi. Driver nahi hinauva hi, lamlhanga itol lhah kha ahile, kei jong kathi ding, kaji kacha jong thi ding ahi. Ahile, chuti ahile, mipa hi imopohnau alen in, tuni nikho a. Driver nahiuve, driver hina, chingthei tah driver napoh lou ahile, lamlhanga itol lhah kha ule, ei jong kithi ding, iji cha jong thi ding ahi. Twipi thu langa itol lutna le, nang jong nathi ding, naji nacha jong ibon uva ithi ding ahi. Hijeh chun driver hiuve. Ahilou ahile, mipa Pathen in, o, thunei vaikhom dinga atun, ima jouse, insunga inbul khat na dinga, Pathen in ama alen pen a eitun ahi. Aneo hipouve, alen hiuve ti hi, isuhmil lou diuvin, Jesu min in tepna kaga nei nom in ahi. Tunin jong, nangho jong kakineppi uvin, adih chun. Nangma ho nakingaito ma, natahsa nachup uva, chulai muna taokhomna pan kalah ding ta, nanlah uva, hichan geiya nahung hi. Pathen in na atoh ding ahi, ti kasei doh nom ahi. Hijeh chun ama kigel tom louva, kingai tom louva, namphu in na kailut un katin, kikailut to hiti, thu kisei le nei ti na ngai diu ham na, kingai thei lou diu chu. Ahile chu ho jal a hi, o, nangma le nangma eima ho che ta kingai tom ta, pan lau hin chu ilolhin na diu bulpi kipatna ahi ti kasei doh nom ahi. Hijeh chun tua first Bible chang isim nau, toh kilhon in Second Corinth bung 13, chang 5 isim nau, tahsan na um na um lou, nangho kikhol un. Photchetna dingin nangho khol un ti. Atuti le tuni a hi tahsan na i um cheh u hinam, ti hi Jesu mina kikhol uva, pan ilah uva, Christian hinkho a, chonsetna ibol teng le ipi ipi chu kimansah ham, imansah tamtah kahin sei in chu jouse, imansah khah ule tua hi, thah holdoh dingin Jesu min in tepna kanei nom in ahi. Hichan chu hin tin Pathen koma kaphatchaina dingin taona hi mang kate. Hallelujah, hallelujah, Pan Pathen chungnung pen a toh imun a Pakai kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Mihem kahi Pakai kei jong o, chonset khang gilou kahi bou. He Pa nangman o, chonphate tua hung thei poi, lunghei dinga. O, chonphate tua hung thei dinga, chonsete tua hung kahi nati Pakai tuni jong. Nangman o, kachonsetna nangman neingailutna. Nangma toh kakimuto thei jeh in namin kathangvah in ahi. O pate ho, ute ho, Pakai kasopite ho. Jong Pakai nangma toh kimuto thei dingin Pakai, chulai muna kahung khom uvin. Kakiloikhom uvin He Pa, chu kakiloikhom nau hi. Satan in suhchimit ding eigot diu, Nazareth Jesu min chu kakiloikhom nau. Nangma thu le la a, nangma taokhomna program kaman ho hi Pakai, athon hilou din tin nakom katao hi. Tunin alunglai gilou a nangman He Pa muchi bangin tupeh in lang Pakai. Mihem in Christian hinkho a, nangman chonsetna thil phalou kabol teng le, ipi chu kamansah ham, ipi toh hin, o, kakiloikhomna ipi ipi toh, nangman He Pa kakikah u, nangman eisuboi thei um ham, ti kaseina ho Pa. Lungna chima Pakai, lunglai gilou a Pakai. Muchi bangin tupeh din tin nakom kataopi jong ahin. Tunin Pakai, He Pa kakipah uve, hitobang program loupi tah nangman neigonpeh uva. Mi hicha Pakai hon lhomcha hijongle hung khom ho. Jouse ngailu tah a Pakai, He Pa ama kingaitom a hung ho jouse. Insung phatthei boh in lang, tidamna ludamna pen lang, He Pa chulai muna, kiloikhomna ken jong, kaloi kagol kapai khat beh, hin puilutna, panla a, ahilou le tahsa le lhagao a, phatchomna, kanei theina ding tia Pakai, nangman o, khat le khat nung Pakai, o, katahsa kahinkho, ka control jou theina diuvin Pakai, thahatna nangman neipeh diu tin nakom katao hi. Lhagao Theng chu nangman vaihin hom in lang. He Pa, nangman mimal cheh a, tahsa a damlou jong um intin, chuho jouse damna pen lang. Lhagao a damlou jong kaum diu hi Pakai, chuho jouse. Lhagao in jong damna nangman neipeh diuvin tin nakom katao hi. Mihem hi dol la, thum vah um intin, chuho chu um kha le nangman neingaidam in lang. Kathum kha teng khan o, amichatna, kabonchauva ding phatthei nangman neibohpeh uvin tin. Eiho hing Pakai Jesu Christa min in nakoma hung taovin ahi. Amen. Kakipah e, chan chu tante. Amen. Hita hi. Kiloikhomna khat aum louva le kihou a. Mangthai di. Kiti le. Jouse lou hi la. Pastor Lal din amang chu khatvei kana kinong. Natoh din nakin nakihai. Kaju don seh seh nasen, ka in a itia taona nahung man tam. Athumnan chu kati. Iti tabang khat chu ahin na. Kajol pang chu asin na. Iti tabang chu kihin. Molum hin nom val hin. Mihem hi, ipi ti seh da. Aphalanga kiche behseh talou chu. Mi pang cha jong na. Hita kilhon dil ni lai ta chu. Aboi aboi khat ni. Tuna khatvei pharmacy a kihou le. Lunggel chu keini lungtup jong chu nei tou in jol pa ta. Kakipah in. Chule Pastor Evangelist pa jong nangma in nei tilkhou uvin. Seijou lou kipa thu kasei. Tua hi lhomcha kahiuvin aban le tampi hi ding. Ipi jong le kikou khom le len tin na. Kati nan chu mi angaicha tampi kium chu. Ama bou kipan doh thei lou na. Mo kipat thei lou chu. Nehkhompi khat chu, eiman ka kou kit u le, kipan doh thei lou chu. Eima kipan kit ngai ti tabang ahi. Amen. Ya chu. Pathen lungset, Pathen nangni na phungvuh hon in tin, keiho jong hung kihambol hung kating. Maban le, chi sanga hoi jo le, pha ja i kho ti, ka deisahna kan pu ne. He Pa, mi tamtah in tuni nikho nangma koma hin jon. Mi tamtah in Pakai thina gam jon tan. Ahinla, O Pakai, eiho tahsa hinkho damna nei mi. Ka leiset hinkho phat pha phat hi, huhhingna phat pha, la phat, huhhingna phat, tahsan phat, kisan phat, phat hoitah neipeh sah nalai jeh uvin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pakai, nangma lungset chate ho hi itobanga manlua neisim u hitam. Itobanga nangailutna mina neivet u hitam. Itobang nahepina kachan u hitam. Ajeh chu He Pa, hiche leiset hinkho hi keiho bol thei ahipon. Chuteng le keiho phatna le chihna kalamdoh thei u phat le nikho aumpon ahi. Nangin panpi a neipeh u hin, tujan in Pakai, o, hilai muna kasopite ho toh ngaisoh a, hita chu ka Pakai vahchoi la sa ding le ka Pakai thu le la kihoulim dingin, loi le paite toh Pathen thu le la kihoulim ding hita. A in a, a kin a dong tamtah hin ta a, chuteng le kangaichat, kadeichat, leiset thil tamtah jouse nungsunga, tuna hilai mun hi kona Pakai, nangma mina kakiloikhom nau hin chula, hung jouse kal keng kita phanga pan ka hita. Pakai, nang kahin damsel a tuia na, na lhachapu na manchah a. O Pakai, nangma mi ngailutna le huhhingna thute ho kangailhah thei uva. O Pakai, hitobang hiche leiset hinkho sanga tonsot gam a hinkho hi chungnung thupi joh ahin, koi hile atonsot hinkho kisem, chihna kisem phat ni chu Pakai nang min kana miching na. Melmapa natohna hi itile mihem tamtah, damuna, konmuna kalutpi dem tia phat jousea mihemte ho lhem jing pa Satan um jongle, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa jal a hinna le damna kachan u aloupi e Pakai. Hijeh chun He Pa, na mi ngailutna thu kajah kei u le, nangma ngailutna ho hinkho kaman teng u le, ka lhagao a kipan kahinkho athanom in, kaneh kachah u jong alhum in, tahsa le lhagao dingin anom in kipah in. Ahinla nangma toh kakikhen teng u le He Pa, nang toh kikhen ho hi gentheina ding ahi. Hijeh chun Pa, nang toh kikhenna gam a chun lungmonna aumpon, amonna aumpoi. Chuteng tahle Pakai, lunggim gentheina le hesohna atom in, lhagao kapna gam ahi. Hijeh chun Pakai tunin lhagao kap le ngao a, tonsot damun meidil lam jona kitolte ho lhagao kapna o ja a, nangman hiche ho koma huhhingna thu sei dinga neingansei uva, lhagao te ho hem lungmong a um theina dinga, hiche kaphu, nangma min jal a kiphutdoh hiche jong hi na pha, lhagao mangthai ding tamtah, lhagao kap tamtah in bina anei a, lungmonna anei a, kipana anei a, kileheina anei a, tonsot thina gam a kona hinna gam a lutpi theina, hiche maicham taokhomna maicham na in lang. He Pa, akinga kakimanchah na ding, kalsonna ding ho, keiho mihem chihna le thilna le, thilbol thei. Nangma thangvah dinga Pakai nangma neisem u He Pakai. Tuchan a Pakai, nangma kathangvah theilou nauva tua nia kipat a nangma thangvah thei ta ding nakoma katao. Chule Pakai nangma o, nangma toh kiloikhom lou ho jong tunia kipat a nangma toh kiloikhom thei ding nakoma katao. Chule Pakai nangma o, bel nom lou ho jong Pakai a, abana kaloi kagol pai hung lou ho jong mabana nangma neipui lutpi kit in tin nakoma katao ahi. Amen. Maicham kasem ho, kakiloikhomna ho Pakai, o kimsuh louva, khangtou jinga Pakai keiho tahsa le lhagao a dimset in Pakai nangman navangbohna kangaicha uve ahi. Chule Pakai hing jing Pathen, tuni nikho hin Pa, o, nangma kakiloikhomna chung uva Pakai nangman namaicham kahin sepkhom uve. Hiche hi Pakai kasakhao a hung kisohdoh ho thenglou tah nangman hin sutheng in lang. Hiche maicham hi Pakai He Pa, ahin toh ho jouse Pakai nangman phatthei boh in lang. Chule Pakai He Pa, hiche kakiloikhom kiloikhomnauva kona hi Pakai nangman hiche hin ga asodoh a. Nangma Pakai nangma kakiloikhomnau hi, kingailutna maicham hihen lang, nangma kathangvahnau, nangma kavahchoinau maicham hihen lang, chule huhhingna kicheh kamunau maicham hihen lang, nikho khat tengle, hallelujah, ta nangma kathangvah theinau maicham hidingin, Noah maicham, Isaac maicham, Vangim namtui nangman neisanpeh diuvin tin nakoma kahin pehdoh ahi. Hingjing Pathen, Hepa mihem hin dola, kakiloikhomna sung uva jong, nadeilou lam tamtah kaseidoh ho, kasahdoh ho um inte Pakai, chuho chomkhat le nangman neingaidam un lang. Kathum kha chang khat ho, kasei kha chang khat ho, amijana nangman huhhingna kachan uva, nangma kamuchetnau, asodoh thei ni phatthei nangman neibohpeh din. Nazareth Jesu min in nakoma kahung taovin ahi. Amen. Chibai bol soh soh ute le. Chibai. Kipa um val behseh tuni la chu. Lolhing sel a kichai thei u. Din kithim chu, chi kithim chu. Akong kon loi jong kou mu, akeng bai loi jong kou mu. Hai, hai, ham, ham. Maicham kichai toh in neipi, Pu Thangjam in neipi, Nemboi in champra chai hoppi u hi. Akit ding program kakihou u hi. Champra cha, ajeh chu asung hat lou jong tamin champra cha hi apapen ahin. Maicham thu hi. Maicham thu khat hi i ngaidan khat ga sei uva ka na. Hiti khuti ti jong chu thil jom den. Ken ga gel khat sei kate na. Hatan te na hu sung kate. Maicham hi. Ise hom ho hi. Khat in i vet ko lou va. Yam ti ana. Champra cha kiu kiu hilou. Atui jong jao ham. Atui jong ipi ve in neipi in kipah behseh. Hatdohna ding na. Kipah e, kipah e. Champra cha toh atui. Pu Thangjam in neipi in ipi u hi.